¿Sabías que las cifras dadas por la Subsecretaría de Desarrollo Social calcula aproximadamente 4 millones de animales sin hogar en el territorio nacional? Mi nombre es Kevin Facuse, estudiante de la carrera de Ingeniería en Logística en la sede de Santiago Sur de INACAP, y en esta ocasión les presentaré un proyecto que busca reducir la cantidad de animales callejeros por medio de la adopción de estos. Este proyecto lleva por nombre Superanimales, cuyo objetivo principal es recoger animales de la calle para poder adiestrarlos y además busca personas que padezcan algún tipo de síndrome o una enfermedad psicológica para que estos puedan adoptarlos y puedan enfrentar junto a estos animales las situaciones que estas personas enfrentan cada día. Gracias a esta idea podemos contribuir como profesionales a la solución de esta problemática social, mediante campañas realizadas con empresas que tengan relación hacia los animales. Este proyecto requiere la contratación de profesionales del área de la veterinaria y del adiestramiento, además de marketing y logística, pero también es fundamental la asociación con empresas de alimentos para mascotas, que estas mismas puedan financiar nuestra idea de super animales. El mundo sería un lugar mejor si todos los animales tuviesen un hogar. Así que, ¿qué esperas? Súmate a esta iniciativa Super Animales para que todos los animales callejeros puedan recibir un hogar y además apoyar a aquellas personas que realmente lo necesitan.